Banzolo o Kristo Yesu, ndedi nzolo na musango, babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la sula bon bwawenge di malalanga o kalata Mateyo bepasi domna ewo miemba samba na tena dibua. Nde biana di malanga mo esele biso dilonge moenge musamba na mutoba mon eningi na elongi na lokoli la ndinga. Mon eningi na elongi na lokoli la ndinga emase samusungedi Yesu nye ojaneya ombwamo ajayokonda Yesu numane wase. Haleluya, haleluya. Yesu ki ngempomene sisele niponda bebe nyena o matimbano dindiwel diwamsebele disuse wasenamon biso dilonge na ndinga sesana lobala same. Aleluya, aleluya. Yesu ki ngempomene. Aleluya tete, aleluya Kristo. Bise biso wa momene otangala sula bunya te o dina la tete muna na mdimsangi. Amen. Mateyo domla bepasi na ewo miemba samba na tena dibwa ote neti la bena niponda balono na Yesu akumwa kwala ne mamuti onyola Yohane na njelo tano la ala jombwa o eyange ekoko e maso e na ngoe to nje lotano la ala otene ojene moto nuboti mboti ye na lembulembu e ombwa ba bamabote mboti ye na lembulembu be o mandabo makinge ngeso lotano la ala otene ojene mutopeda mudie na mbale na malango ya binyo buka mutopeda mudi. Amen. Bona tete na bona yeye Yesu e okwalana babina batabala obupe okambale Yohane mudubisedi batande bala bupemo ebanja bataba biana abambe doila tete dimabele o nyola jombwe na jatele nde mbambe doila tete nde mtopeda mudi nde abona te onyongo ndiese batete bakusi nyonga batopedi bamudi ebe o male makwang na mapenya ebe olonge la bunya te monu mateme ndi mateme obna la tete nye na tete amabola neno obise bato nje na ye jongele lao ni nyongon pe itengene okusa nin ka jabea kapoka ine yese dibe ipenye dinonge janga mena kala tini sukan obibel nyese ebela bende na bebisedi nje ya apule okwale na bebisedi beben dongola tobotobo na la pokopoko onyola longela badubedi nyongo ntembusa nine etenge nsona di manyungumente ya laloba okalata Roma bepasi lombi mwemba dom na libwa giwele olanga na bwe na bewekeli bese be matata bebisedi ba bana baloba. Yete na nika nyembale owenge jangame mbe na dipose. Yete na dititi bato pe di bamudi na disibe nlambo obise di beto babe na ba mapulise emo ombasani di mwa tete. Ni anyena di kusite la bise bapepe nde disi kusite la tika nde omuwaso na bisomo mene to nyongo ndi masobeno ewele obene eyala Yehova onyola ponda au odinala Kristo Yesu. Amen. Tete tenge na na bakepe odialongo ikusa na bana banyue abea babo dindiabea opulise eyalango ya tobotobo onyola bu bakusane pete owa onyola bapepe bawele jabane mo odinala Yesu. Selena mambo masu mabende tongo o nyola bibise di bongo nde na mwemba mongo asango mwena muboka bende tongo ya na bibise di oben biala bena Petro akusa no mudi ongwane biso na mwemba mongo muwele sowa ewei tongo ya na bibise di bongo baponda na musi pimbea musi pamblane peto na mubengi be jala be longo o nyola ponda au nde na o nyola ponda ninu wase owekino odinala tete muna na mdi msangi. Amen.